Assalamu alaikum báiyain ókkol. Aziyar video gán honíkiya no saiyóre no tákiba. Kiyólla buli hoilé, añára kemfot mazé ettór ekkán opportunity aibó de yián, ettór ekkán mouka aibó de yián añára nizor kolfona no gorí. Mouka yián ki buli hoilé, onoráttu yián zainte mone hoódde video gánoré cúru óite céc foijjonto só. Tóile báiyain ókkol, añára zedún niki imam sáf ókkol así, ar háfez ókkol así, ar zedún niki añárattún Allar Kuran, zibá niki añáráre Allah taalaye añáráre dan goijjé, Kuran íbaré zodi añárattún sóthik báfe cíkite mone hoódde óile, special baiththá hotá hoitó saidde óile, añára zedún niki háfez ókkol así, imam sáf ókkol así, añára yián no zani de añárar Kuran hoddúr thík asé, hoddúr thík nái. Tóile iínoré sóthik goríbolla buli baiththá hotá hoitó sailé uggúa kari. Añára hoiggúa, hoik din uggúa course goráibo, prai hodin goráibo, hoçé goráibo, tóile añára añí video last ot ekkán onorá video dim, uggúa háfez sáfor, tóile onorá video yiánor mazé zanit faribá. Íbar hotáttun ar course íba hoçé gorár, tóile ar course íbar mazé onoráttun ki ki diya foribó de, ki ki gorá foribó de yián, íbaye onoráre zanai dibó. Tóile añára zedún niki háfez sáf ókkol así, imam sáf ókkol así, añára ar zetará niki ela háfez ói uçér, ar zedún niki háfez no moloi óiye, tóile tarár Kuran Córif hoddúr thík ór, hoddúr thík no ór. Tóile yiánor ekkán báfa sinta goríyoré zetará niki bodda bodda alem ól asé, tóile baáttun zedún niki añára kari sáf mobailor mazé eto dóronor cúndoijja cúndoijja content loiyóre añára kerat ókkoloré fúni. Tóile yáttun baré bicí cúndor lage añí nize fúniyoré kerat íbaré. Tóile alem, eén uggúa kari sáf añárár kemfot mazé course goráibolla buli aiccé. Tóile añáttu nizottú fúniyoré bicí hoilé bicí bála lage. Tóile onorá deri ki ar? Onorá foittek zon course íbar mazé join óibolla buli onorá cesta gorón. Ar course íbar mazé onoráttu zodi join óite mone hoódde óile nizottún lombor asé, lombor loiyóre e ustad íbar loiyóre contact gorí onorá íbar loiyóre ki ki gorá foribó de yián onorá zanit faribá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. hoto cúndor Kurani focikkón soler, hoito ehóno foijjonto bout zonor hañsé dawot foóñsai no fari añára. Zagagán óilde Camp 1W, Block D4. Tóile hédmazi óilde Muhammad Amin, sámmazi Monzur Rahman. Tóile óito fare aró bout duror báiyainde notún goittá aibó. Camp 1W, ziyán Sarimua asé, Sarimuar cúza fossímtu ziyán Kuna Kunna mosjid namor foricito, e mosjidor fossímtu mosjidor loi bazáiya. Tóile Cabanor 20 tarikottún loti Cabanor 29 tarik foijjonto 10 din Kurani focikkón soler. Acá gorir, macállah, bout háfez ól, imam ól ai cúru goijjé. Aziya sára din, aziya cómbar eriya, aziya sára din focikkón soillé. Kari sáb huzur tara asíl Koksbazattún. Tóile incáallah, tóile 10 dinor mazé ek din giyé, aró 9 din asé. Ehóno zará añára ei focikkón loibolla niyot goijjí, incáallah ehóno cúzuk asé. Cesta goijjúm, dua goríban, añára zehene azibon zari rakít fari. Tóile ehóno foijjonto zará báiyain niyot goijjón, aái no faron, forisoy gorí no faron, tóile zagar forisoy añára dilam. Incáallah, bekkúne kiyal rakíban, zehene añára azibon Kurani focikkón ibá salu rakít fari. Tóile fottek bosór añára e dhoilla Romzanor agor 10 din, Allaye zodi basa raké, Kurani focikkón ibá solibó. Bout boro boro kari sáb ól Koksbazattún, Sitagottún aiyér, cámne aibó. Incáallah, dua goríban bekkúne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.